14 nombor Korkanthi kaparlo Inglong Sabor Ikoi Kro arong along ta than Rongker karkli padopon. Volongkom Aji Langtuk Rongpi arong along ta Rongker mesen pen me pachunpon. Lasonsi, Arkoi niphai pho arni ke Ikoi Kro arong along ta ningkanvang ason thakthaksi rong rup choklem me chodam mesenji aphan than thili aphan thokjirdunlo. Lapen vomut vokan sitame mesen pusi kurusar ahin pen nangthandun. Nangkethandun ateng ke aningkanvang sitame Arkoi niphai pho arnisi arklidunver pusi nangthandun. Lapen Rongker karkli amen pen lun kan amalin sitame biponji pusi nangthandun. Dokmoka pen Arjun Hanse report, News 18 Diphu. Ningkan 1962. Nelitum henlo ili dak Solen pen an kevang aphrang ke. Tame hala neliphu atum, neliphi atum, neliphu neliphi atum bang kerim tekang, kebi tekang, ase amoton si nelitum ta pini cheklemlo. Lasi laso cheklem ke vomut vokan ta mesen, lapen te hanve ta mesen, nelitum ke jasemet pet ke nelitum than Rongker. Than Rongker. Vomut vokan ta mesen, hanve ta angthin amut ta me-o, lapen te longhong ta nelitum enpon, longle hi ta, longhong ta angthin amut ta me-o, amut ta thetan. Lasi nelitum la kurusar hamphang atum an pu cherap chiri pen si nelitum pini klemlo, pachunlo. Nanglitum aningkanvang ta lason tarik 5 si klemver ma, penang pensi? Kalang. Nelitum ke tarik 5 si klem aningkanvang ta. Sitame kurvangthulo, kedamtang an abang ke February chiklo 5 tarik puta lapuson keklem abang do. Sitame neli akurusar ta kurusarlo. Rong asar ta rong asarlo. Lasi nelitum rong asar hoi pen isi council asor ilitum kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang, CEM, alanglitum pen kadokave nelitum pu chingki chethanlo, chingki chethanlo amatsi pu kalilo, Arkoi tarik 5 abang le hiri thu nang, pathik thu thi banang pu amatsi nelitum la ilitum Karbi a-Rongker pu an chol kitu pujo a-Rongker an abang ke tarik 5 si pathiklaplo. Lasi nelitum abang aphrang mana tarik 5 pu. Tarik 5 si pathik le. Seta non pu dam tarik 5 si nelitum abang damthorlo. Than Rongker pulo. Kedo kethak kono discipline pen cho nangpo, jo nangpo, bangri kangkrang ta avedet nangpo. Lason lun, lasi lun kan ta lun ta kanpo, lun ta lunpo. Lun amalin ta, lun amalin ta do. Lun amalin ta ningve doji, lasi lun kan ta ning arong chipiponji. Nanglitum arong aningkanvang sitame lapusonsi lun kan amalin sitame biponbom. Lun kan amalin mane aningkanvang ke lason pandal pini ne kim ke, sitame ini he. Lapu gaonbura hem pusta lasonsi la chatai alongsi nelitum lun kan bibom. Sitame penang abang ke pandal sandal ta kimlo, anpen tangka tame nelitum asaves tame komiti rong pen chirungsi biponji. Thek muchot atum aphan ingvaisi ison ajalo penang abang ke. Arkoi niphai pho arni Langtuk Rongpi arong ta Rongker mesen pen pachunpon. Labangso Rongker along Langtuk Rongpi arong agaonbura Prodip Rongpi pen kaningjepon ke akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang. Langtuk Rongpi arong aphan kerap kepajir aphuthak ning aklong pen kachoro pajirpon. Volongkom Aji pen Sardong Ronghang report, News 18 Diphu. 2070, 70 pen puna. Anke, ante la puja ante 6000, 7000, 7100. 7100, 7500 lapen. Pini Rongker, Than Rongker nangtum ko-ansi me than thili chepame jam? Pini nelitum arong lake Langtuk Rongpi arong lo, Paklongkam havar. Je nelitum pini than thili kechepame lason lapuson arni kelong apot nelitum tame ning arongpiklo, pini arni than thili kechepame thek apot. Lapente nelitum arong Langtuk Rongpi arong Paklongkam, lake nelitum arong adon kadokave lake don 23 an do, tangka kechelang kecherung kecherek pen chenglok, tangka poisa pen, asang pen ajat pen nelitum kecherung tame don 23 an chelang ponsi nelitum pini arni than thili tame chepame pon longlo. Lapente kecherung kecherek pen tame adon tin tame itum long pon lap, lapente lason thakthaksi kadokave nelitum arong det kali pini ar January tarik 5 labangso arni kepathik pon lake dak nelitum arong det kali, kadokave arong tame pini ke Rongker, ate Rongker karkli arni. Lasi labangso arni tame lake nelitum arong det kali, arong tin tame labangso athan thili kechepame pon labang ke arong tin tame klem pon laplo, ba arkli pon lasonsi pini arni si pathik ponlo. Lapente labangso along ke ilitum rat along ba nelitum arong aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum arong aphan tame asaves tame nangpalelo, 1000 atangka an tame nelitum dengdun longlo, alanglitum aphan ning arongpiklo, Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli tijapon pen ba alangli ning keme pen alangli nelitum arong along aphan tame ba kadokave arong aphan tame nelitum arong tame longdunlo, la 1000 atangka tame alanglitum along pen kelongdun pon nelitum tame ning arongpik.